Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi badana walhamdulirabbina wassalatu wassalam linnabi habibina ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna rinduka matlubuna dunyana wa ukhrana ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar Mutakabir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qaharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alimu ya Qabit ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mudillu ya Sami' ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khabiru ya Halim ya Adimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafid ya Muqidu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Rakibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'isu ya Syahid ya Haqu ya Wakil ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Musi ya Mubdi ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqdim ya Muakhir ya Awwalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Mutaali ya Baru ya Tawwab ya Mundakim ya Afu ya Raufu ya Malik Malikal Mulki Dal Jalali wal ikram ya muqsitu ya jami' ya ghaniyu ya mughni ya mani'u ya mani'u ya dhar ya nafi'u ya nur ya hadi ya badi ya baqi ya waris ya rasyidu ya sabur azza jalla dikruhur bi asma'ikal husna ifir lana dunubana wali walidina wa durriyatina kafir an sayyatina wastur ala uyubina wajibur ala nuqsanina warfa' darajatina wazidna ilmana fi'a warizqun wasi'a halalan dayyiba wa amalan saliha wa nawir qulubana wa yasir umurana wa sahih ajsadana da'im man hayatina ilal khairi qurribna anni syari ba'idna wal qurba roja'una akhiran nilnal muna balligh maqsidana maqdi hawaijana walhamdul ilahina alladhi hadana salli wa salim ala duha khulilir rahman wa ali wa sahbihi ilal akhir zaman.